Família triste tanba ekipa Ministériu Saúde la'o fila kotuk ba saudozu António Soares da Silva ho kódigu Mokalo nia mate isin iha Malázia. Sentimentu triste ne'e hato'o husi saudozu komandante Mokalo nia oan-mane Pascoal Sidik Lemorai, iha Kintal Boot, Balide, Dili, kinta-feira, iha loron 17 fulan Outubru tinan ne'e. Pascoal Sidik Lemorai nu'udar oan-mane ne'ebé akompaña saudozu António Soares da Silva ho kódigu Mokalo durante hala'o tratamentu saúde iha Malázia to'o hakotu iis, no akompaña prosesu transladasaun mate isin husi Malázia mai iha Timor-Leste. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi saudozu nia oan-mane. Iha Ministru Saúde. Ha'u hakarak hatete klaru katak Timor labele hanesan ne'e beibeik ba oin. Sira veteranus. Grupu ida husi Ministru Saúde ba selu divide iha Malázia, iha nasaun tolu. Sira vizita, depois de sira hakarak selu divide, maibé sira la'o vizita pai nia mate isin. Ohin ne'e mak halo hanesan ne'e. Oan, nia maun ne'e ha'u la simu. Nia terus ba rai ida-ne'e. Ó goza de'it rai ida-ne'e. Maibé ó labele vizita. Nia mate tiha ona. Ó só vizita fali sira ne'ebé moris. Ne'e ha'u hatete klaru. Alferes mak ne'e, tenente koronél akompaña. Ha'u-nia alin la iha. Ne'ebé ha'u husu ba sira, tanba saida mak sira la bá vizita pai nia mate isin. Ne'ebé sira halai tiha, sira sai tiha, mós la fó tiha ami, ami husu fali ba be staff sira husi be embaixada nian, ha'u dehan, imi atu fila ona ka, sin, ami atu fila ona, atu la'o buat ida. Ha'u dehan ba be alferes ho tenente la'o buat ida. Maun sira mai ona akompaña. Ne'ebé ita halo tan pai nia mate isin, oinsá mak ita buka dalan para ita lori lalais ba Dili. Ida-ne'e mak ami na'in-rua, alin nia hakarak, família nia hakarak, mas ha'u agradese ba iha Forsas Armadas, veteranus, tantu maluk sira ne'ebé ke iha Timor ne'ebé ke fó korajen beibeik ba ami, durante ami iha Malázia, to'o ohin loron ami to'o fali mai Dili. Maibé ha'u la simu mak ida be vizitasaun be Ministru Saúde, Ministru nia ema ba be Malázia ne'e. Sira na'in-haat mak ba ne'ebá. Sira fuan la iha ba veteranus. Kuandu ida-ne'e akontese beibeik, beibeik, veteranus iha Timor bele mohu tomak. Entaun ha'u haree ho matan, ha'u rona ho tilun, mak ha'u ko'alia. Tanba pai mate ona. Pai sei moris ha'u labele ko'alia, mas pai mate ona ha'u tenke ko'alia hanesan ne'e. Husu ba pai sira, tiu sira ne'ebé ke sei moris. Kuidadu imi-nia an ba, imi labele hetan hanesan pai hetan iha Malázia. Nia mate ona mas sira la bá vizita. Ha'u hanoin ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, karik señór alferes akompaña ami, mantein ba, señór alferes bele ko'alia. Pai bá tratamentu fulan rua, semana rua, loron rua mak hakotu iis. Katuas sai mestre boot ba ami, liuliu família, la'ós família tomak, ita-boot sira akompaña. Ne'e la'ós família de'it mak ne'e. Ne'e mesak juventude ne'ebé ke durante nia moris, mai uma ida-ne'e duni. Aprende buat barak iha uma ida-ne'e duni. Maibé nia la iha, sira sentimentu ne'ebé ke dehan katak katuas kuandu sei moris, ita hotu-hotu bá iha ne'ebá. Ho ida-ne'e maka ha'u hanesan nia oan, hanesan nia maun nia oan, ne'e hanesan mestre boot mai ami. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.